Will Arthur o Ran Peris ydw i. Dechreuais i weithio yn y chwarel fel apprentice o ffitar yn Awst 1951 yn y Gilfach-ddu. Yn y 2 flynedd cyntaf o'n i yn y fitting shop. Wedyn nes i weithio ar y tyrn a peiriannau eraill. Nes i mi symud eto wedyn i'r loco shed, lle o'n i'n trin ac yn trwsio trenau ar injis bach. Ar ôl 5 mlynedd o prentisiaid, es i'r armi wedyn, National Service. Yn 1958, es i nôl i'r chwaral yn trwsio trenau unwaith eto, pwmpiau dŵr a byrddau llifio, a nes i weithio hefyd ar y blondyn oedd yn codi llechi o'r cerrig o'r sinciau. Oedd o'r iard yn lle difyr iawn i weithio yno fo. Oedd o lot fawr o hwyl a tynnu coes i gael yno. Ar un adeg roedd yna 120 o weithiwr maintenance ar y pryd hynny. Oedden nhw'n cael ein galw yn y blacks gan y chwarelwyr am ei bod ni yn oed a baw i gyd. Ond o'r hen deulu dda ni yn ei galw nhw. Roedd rhai yn dweud bod yn rhaid bod yn dipyn o gynffynwr i weithio ar yr iard. Un diwrnod, naeth Robin Goch lanio ar yr iard heb gynffon a dywedodd Robbie Wern sut wnaeth hwn ddod i'r fan yma heb gynffon. Ond yn 1964 ges i fy wneud yn redundant ac heddiw rwy'n ffarmio ac ymweliannu rhan o'r hen rheilffordd padan oedd yn trenau yn mynd â llechi i'r Felinheli. Yn rhyfedd iawn, nid yw fy wirion yn coelio fy mod wedi gyrru'r trenau ar hyd y tir, ond mae'n un slipan lein yn dal ar ôl sydd yn braw hefyd i'r plant. Pam nes i orffen yn 1964, roedd hi'n glir i mi fod oes o chwarel yn dod i ben. 5 mlynedd wedyn, gaeodd y chwarel am byth.